La mejor cámara de Oppo, pues vamos a conocer el nuevo Oppo Find X6 Pro, un smartphone que integra un nuevo arreglo de cámaras con una configuración de colorimetría de mano del fabricante sueco Hasselblad, con 3 sensores de 50 megapíxeles de la marca Sony. También hay que mencionar su poderosa carga Superbox de 100 watts, que te dará una carga completa en aproximadamente 30 minutos. Una locura. La pantalla es una AMOLED E6 de 6.8 pulgadas, con una tasa de refresco variable de hasta 120 Hz. En su corazón nos encontramos con un procesador Qualcomm Snapdragon 8 Gen 2, con la unidad de procesamiento neural Mari Silicon X, lo cual le da una potencia sin igual. En el apartado de memoria nos encontramos con un almacenamiento de 512 GB y una memoria RAM de 16 GB. Bastante cool, ¿no creen? Pues no se olviden de seguirnos en todas nuestras redes sociales.